Unboxing smartwatch pink cantik cuma 100 ribuan. Bisa connect ke handphone Android dan iOS. Tinggal install aplikasinya dengan salin barcode. Banyak fitur di dalamnya. Ada 100 mode olahraga, ada stopwatch, penghitung waktu, kalkulator, lampu, dan bisa ambil foto dengan jarak jauh. Bisa menerima dan mengatur panggilan. Bisa ganti wallpaper sesuai keinginan kita. Wallpapernya jadi cakep, haha. Ini sih lebih dari worth it dengan harga 100 ribuan.